Mae y lle yn hoff o herio. A'r her nesaf i stiwdant Cymru ydy i gynnal noson allan I hunan I 3 myfyriwr diarth, efo dim mwy na 100 I wario. Wel, fi'n cael bod problem. Awkward. Ac mae pethau'n saff o fynd yn waith. Ein 4 guinea pig ni fydd Alaw Gwyn o Aberystwyth, Rhiannon o Mara o Fangor, Rhyn Penri o Gaerfyrddin, a Dewi Pris o Gaerdydd, mwyn I ni gael gweld myfyrwyr pa brifysgol sy'n cael y sesiys gorau. Felly, pwy di'n cystadledd ni tro yma? Rhiannon dwi a dwi'n cynrychioli Bangor. Dwi'n dod ymlaen efo pobl sydd fel fi yn swnllyd ac yn wirion ac yn hapus. Dwi'n chwarae hoci I prifysgol Bangor. Dwi'n gallu bod yn eitha cystadleuol. I ddweud y gwir, rhan fwyaf o'r amser dwi ddim yn berson cystadleuol iawn. Dwi'n gobeithio peintio llun o Bangor fel lle hwyl, lle Cymraegaidd a lle gwyllt. Talent fi. Dim un. Wel, dydy o'n sicr ddim yn neud cyfweliadau na chdi. Fel pob wthnos arall, fydd Rhiannon yn cael ei marcio am y noson allan mae'n ei drefnu, y trefniadau aros efo'i yn JMJ, a sydd fydd hi'n delio efo penna mawr y 3 bora wedyn, am 90 o farcia posib. 7 o'r gloch ar noswynar a dim ond 2 o'r 3 gwestai sydd wedi cyrraedd Bangor. Sgwni lle mae Dewi ar bws o'n. O, ie. Iechod. Ffach, o'n i'n cwyno bod fi'n gwybod mynd ar y gyfarddau a fynd ar y cydydd. Ie. Ond y cwestiwn mawr, be mae Rhiannon wedi baratoi at heno? Boi sy'n buwch ben fi de, speciality fod I tap dancing de. A dwi'n clywed weithio 2 gylch bore fatha yn tap dancing ni. Ie. Mae either mynd i neud jazz dancing efo ni, neu ballroom dancing. Oh my god. Iawn rhaid. Amser am wersi felly, ond fel mae rhain yn gwybod, dydy dawnsio hedfeddwi ddim yn hawdd. Mae Dewi'n deud fod o'n rhyl, wan, tren fod yn cyrraedd Bangor am ryw 8:45. Os does dim ffrigyn dile arall. Ia wir, dyma Rhys, ffrin Rhiannon, ein Brendan Cole ni am heno. Y step cant yw step ball change. Step o mlaen ar y troi D, felly mynd D, chwyth D, a wedyn chwyth D, chwyth, felly fydd yn step ball change. Yeah, fel ceffil basically, step ball change, step ball change. Yr ail un yw open ball change, mae hwnna'n debyg i'r step ball change ond ti'n ei ochr, felly I fynd i'r dde ti'n mynd chwyth D, chwyth, a wedyn D, chwyth D. Gwneud Rhyn, watch o'r Rhyn yn neud. Yna dwi'n neud. Right, mae hwnna'n eitha anodd, jazz turn. Ti'n mynd nôl ar y chwyth, nôl ar y D, a wedyn o flaen o'r chwyth, felly chwyth, D, chwyth, a troi, a wedyn step o lawr. Hwnna yw, nhw yw'r basics go iawn I ddawnsio jazz anyway. Felly, sut mae Rhyn yn teimlo am y jazz dancing ar noson ola y criw? Bach yn slow start, bach yn understatement. O'n I fod dawnsio, which o'n I ddim rhy keen arno fe bynnag. Nes I gallu ffigur allan yr ail step na efo'r naid cyn fo. Wel, mae'n iawn, ni weld mae'n hocyn, diolch ar y teg. Pobl yn gweud bod fi bod yr 8 o gloch o, dwi'n gobeithio bod bach mwy alcohol yn y system, wel. Wel, byddwn ni'n gweud yr un peth rili am 9 o gloch fan hyn, ond wel. Dwi'n yn gallu dawnsio, ond dwi'n dysgu cwpl o steps, ond ar ôl I Rhiannon brifo. Cha. Mae ni Rhiannon sy'n trio breg dancing, dyri. Tit yn blaen. O, mechan ni. Pan nath I ddysgu'n tro gyntaf, o'n i'n chwerthu'n meddwl bod I disgyn, ond nes I sbio drosodd ac o penglini fatha. Allan oedd kneecap I fel yma, oedd o'n... Oedd o'n stythu gael ei ddweud yn Na, oedd na. Rhywbeth o... Allas ti'n rhoi peth oer yn nhw? Ie, hen sprouts neith. Nath Rhyn gacio. Nes I cod o'n gacio, ni fel, Rhyn, helpa. Fi oedd yn dal I fyny. Canslo'r busnes dawnsio ma lleia. Ni'n cael te party bach wan. Te party, cute. A fe rai ni cadw peth I Dewi. O'n i'n neud y doggy bag iddo fo, mynd efo'i glof. Ia. Iawn, wel, helpwch eich hynna, ynddo? Diolch, iawn. Dwi'n byd rhydd rwm. Na. Sgwmio allan. A twch, dwi'n sgwmio lle mae Dewi. Mae'n half eight wan. Mae'n Dewi, da. O, ni gael Dewi gorffen hwn. Mae ni, Captain Caerdydd di cyrraedd o'r diwedd. Ti'n iawn? Ti'n cael siwrna hanner?
Gen hwn dyn outfit na fi. Rhaid ti'n catch up nawr, sagor cake ti. Gwyn. Ie, neith rhywun ystyn gwyn coch i'r ogyn ma, please. Dowch na. Iawn, unwaith mae Dewi di cael digon o ddiod a digon o fwyd. A ni lawr i glob. Tafarn enwog y glob amdani felly. Tafarn stiwdants go iawn. Ers i ni fi allan, mae o wedi bod yn well. Yr argraff cyntaf wedi cael o pubs Bangor yw yn gyntaf bod nhw'n really bach. Mae'r circumstances dwi'n bach yn anodd. Mae Dewi rili wedi blino, dwi wedi brifo a mae rhain yn flin oherwydd mae wedi methu bol dolyg fo mae'n dod yma. Ond gobeithio allai wneud o werthod. O, gawn ni weld am hynna. Da ni fel arfer jyst yma ac mae'n shot, cos maen nhw'n yn pint am vodka shot. Ond mae pethau pwysicach na shots yn mynd â bryd rhywun. Pan mae yna lookalike o rywun enwog wrth y bar, mae'n rhaid cael ei lun o. No, cheese! Lovely Fanta. Mae bach yn oer yma. Mae'n oer yma. Os byddai'r tân yn amlaen... Ie, sa tan e ymlaen. O, dydy o ddim, nag di. Dwi'n meddwl bod chi'n gris, fysa. Bydden ni yn gris. Mae chi. Lovely. Bydd yr ein de? Malibu a pineapple juice. Neis ydyn? Neis, mae fe'n felus. Ydy, mae'n neis, mae'n mynd lawr yn neis. Mae'n change bach neis. Ydy, mae fe'n change. Mae fe'n neud i dimlo bod fi ar wyliau yn groi. Aron? Iawn, Ian. O, mae hagen. Mae'n blas yn fath o Zambuca. Mae'n mynd yn well na ni'n disgwyl de. Dwi'n gwybod os na look di wedi bod, achos mae'n nos Wener, a mae'n lot o bands fyw yn chwarae'n bob pub da ni wedi bod fewn. Mae'r noson yn iawn, ond mae'n eitha hwyr, a dim rili wedi mynd eto fel fi dal yn eitha solwr. Fi'n credu bod Rhiannon wedi rhoi mwy ymdrech na byd nes i roi fewn, ond fi'n credu bod lot o bethau wedi mynd yn erbyn hi heno. Dwi'n meddwl o pwb yn mwynhau. Dwi wedi mwynhau a mae bod ti'n mynd i gyda eto. Ond ydy Alaw yn cytuno. Mae'r ymdrech yn well na'r noson allan, ond dwi'n mynd un am cocsio bod fi'n groig a falle, it's not my kind of thing, da. Dwi'n meddwl bod yna lot o budget ar ôl wan, wedi prynu ticedi i'r noson yma yn y academy. Dwi'n am allan fod y budget i gorffen erbyn hwn. Yndi, mae'r £100 wedi wario. Mae'r criw yn gorffen y noson yn yr academy, ond amser sgorio gyntaf. Fi'n credu gallwn ni wedi cael amser gwell ar falle gwahanol noson, so mae'n rhoi marc o 5. Fi am mynd i roi 6.5 mas o 10. Dwi'n meddwl mae'n rhoi 6 heno. Y noson ola i'r criw efo'i gilydd drosodd felly. Ond mae'r pedwar yn siŵr o gadw mewn cysylltiad, tydi? A fi'n mynd gweld ni'n bod yn ffrindiau gorau, as in, dim bod fi ddim yn hoffi nhw, just... Tio, ni ddim yn gweld yn gilydd achos ni mewn prifysgol yn gwahanol. Nes ymlaen ar y lle. Bydd y penna bach yn mynd draw i Sir Fôn i sortio'r penna mawr allan. Yn gynharach ar y rhaglan, roedd Calypso ar weddus bob un o'r criw wrth nhw fynhau Mardi Gras ym Mangor uchaf. Y bora wedyn yn J&J, a mae'n amser i Rhiannon ddeffro'n Slymfyfyrwyr ni. Yo, wiki! Bore da. Eiliadau wedyn, a mae camera lle wedi dechrau stumio. Sut mae pen gwylio Mae'n iawn. Diolch yn brifo, mae'n bach yn stiff. Doedd y dawnsio ddim rili nhw'n sy'n adlywyrchu Bangor, oedd o jyst bach o hwyl i fod. Swn i wedi newid rhywbeth, swn i wedi newid y ffaith o fi heb brifo coeswyr, rili. Dwi'n meddwl bod lle i mwynhau'r noson. Dwi'n wedi rili gofyn, ond dwi'n meddwl bod nhw wedi. Mae fe'n eitha annoying bod ni ar ôl teithio 6 awr be bynnag wnaethon ni i ddod lan yma bod Bangor ddim yn dda iawn. Hey, what are you saying about Bangor, lad? Hey. Not braf.
Noson o gwsg yn nes i golli rock, paper, scissors, so o'n i'n tops and tails ar y gwely wedyn gyda Rhiannon. Lwcus dwi ddim yn cico, so nes i ddim copo un yn y nos. Ond na, oedd e'n noson iawn o gwsg. O'n i'n gael breuddwyd nes fyna. Hynlla swn i'n galw trotar a fiach fel na'n dy wallt, Ili. Oedd feddwl pa mor shit marcing ys i, a fa fi'n rhoi gwely ar un gyda dwfe a pillow nhw, a bod fi'n Paid a dweud clwydda. just matras, sleeping bag, a gofod sy'n gwneud y Cris fi fel pillow. Nes da'n melyn ar un fi, ond nes i droi drosod. Student's mattress, to de. Fawd i piso nhw, o'n siwr do. Hapus i orfod mewn piso dyn diarth, ac i josgyn go iawn dydi. Ffynnu enough, oedd Rhiannon a fi, o'n i addu hun yng nghanol nos, so dethon ni fan hyn i gael diod, a gethon ni nôl i'r stafell, a waw, ond hwnna ddrewdod mewn na. Pŵ, amser am y marcia! Bydden ni siwr o fod yn rhoi 7 mas o 10 i. 6 eto, dwi'n meddwl. Fi'n mynd i fod yn hael ar rhoi 4. What's the plans, Dan? Da ni'n cael mynd i Ynys Môn. Swan i'n ofyn. Ond, Hang on, da ni'n banc... Di hwnna'n mwyn bell iawn. wel, da chi'n gorau cerdded na. Oh, ti'n fucking serious. Siwan. Da ni'n cael mynd dros y bont? Da ni'n dos y bont. Ah, cool! Ia, stro bach 2 filltir cwl o Fangor ucha Ngwyned i Ynys Môn i gael clirio'r penna a gwerthfawrogi'r golygfeydd anhygol. Sbio nôl, llyd. Posh. Ti rili yn dod o waith eto? Na, da ni'n teddu fynd, da ni'n mynd i lle gwahanol bob tro. Lle gael y breakfast llawn Cymreig, please. A lle mushroom, lle gael dan y bacon extra, please. Dan y be? Bacon extra, sgwch yn Sorry. Bacon, bacon. Oedd y wac wedi gweithio yn dda heddi. Fi'n meddwl oedd y ffaith gathon ni fresh air yn eitha cynnar. Nath e spruso ni lan bach. Bach o fresh air, ddim byd rhy... Ei bath yn ath rhy wneud i ni ffocin rhedeg o falle, so oedd o'n neis jyst cael cered liwt yn hyn. Fi wedi penderfynu mynd am rhywbeth heblaw y brecwast heddi. Y brecwast llawn o feddwl. Rydw fi'n dod o Gaerdydd, so fi wedi ordro eggs Benedict heddi. So, Tal fod nhw wedi rhoi fatha chives yn nhw. gobeithio. Felly, 2 brecwast llawn, 1 bechdan bob dim ac 1 eggs Benedict. Yw caslos coch? Yeah, for this one. Na. Ti'n fach sy'n bach. Ond ydy'r Rhiannon wedi plesio pawb bore yma. Am gymaint ymdrech a cered dros bont a dod yn i fama. Nes i ofyn i Rhiannon os oedd hi wedi bod yma blaen a hi wedi dweud na. So hwnna bach o gamble yndi. Oedd hwn yn rhywle oedd hi ddim wedi bod o'r blaen. Felly bach o scout. A sa'n siŵr os newn nhw ddod nôl am brecwast rhywbryd. Ie, fi'n credu bod fi jyst i blin o heno bore yma. Fi just... One of those days, fi'n gwybod bod fi'n gwybod teithio nôl i gyfyrddau no. Not up for it, really. Am yr ymdrech, fi yn mynd i roi 7 mas o 10 i fi. Sgwn i be fydd y ddau arall yn rhoi iddi bore yma. 4. 4. Felly, mae'n amser i bawb gael gwybod pa ddinas naeth ora a pwy sy'n ennill y pecyn stiwdant sy'n cynnwys cwrw, paracetamols, pod noodles, condoms a llwyth o bethau cachlu. Surprise, Dewi! Mae'n rhaid i My God! Teimlad mwy o surprise na balch, o'n i weithio'n anghofio taw fel rhyw fath o gystadleuaeth oedd hwn mewn modd, achos o'n ni wedi dod yn ffrindiau nawr y 4 o'n i, so oedd e jyst yn teimlo bod ni noswaith mas arag. Fi wedi bod yn heiddi fe. Ond Devin hyn o. Defn sy'n heiddi enni. Chwarae teg. Ar diwedd y dydd, oedd Caerdydd wastad yn mynd i ennill. Oedd just Caerdydd o ddinas. Oedd trefn dy fi, o'n i'n gwybod beth o'n i'n mynd i wneud. O ia, coci wan ar ôl ennill, dweud. Be am y wobr? Mae'r amrywiaeth yn mynd o bulb, which fi actually angen yn y tŷ, sy'n incredibly handy. Os fi'n cael disaster rhywbryd, mae pregnancy tests dy fi, sy'n wastad yn handi gael rhwnd y tŷ. Ti defn sy'n heiddi bod ola. Oh, definitely. Oed. Am just am ddechrau efo sos. Just achos bod fi Ie. Mae'n teimlo bod Nadolig wedi dechrau nawr hefyd, so mae Sean Corn wedi cyrraedd yn barod.